Alors c'est donc après la 30e minute, 30 minutes et demie à peu près, que vous trouverez le cours en français. Voilà, à tout de suite. Shalom Lekeulam, bonjour à tous. Alors le cours est en hébreu-français. On commence par l'hébreu et la deuxième partie est sur le français de l'étude de ce 17e sentier. Voilà, donc אנחנו לומדים היום את השביל של הנתיב ה-17, שייך לאות זין בעברית, ונקרא אות יוד, וזה הצורה שלו לפי הספר של תרגלן, של האותיות של אש, של ה-32 אותיות של אש. מתחילים בעברית. Alors, הנתיב ה-17 נקרא שכל ההרגש, והוא מוכן לחסידי האמונה, להתלבשם בו ברוח קדושה, והוא נקרא יסוד התפארת במעמד העליונים. Alors, מה אומרים? קודם כל נקרא נתיב 17. כנתיב 17 זה טוב, אוטומטי. 17 זה גמטריה טוב. כאות זה זין, אות זין שייך לנתיב, רומז לסוד השבע שהוא קדוש, כמו השבע חותם וחוקק, חתום וחקוק בכל הבריאה, במחזורים, בחלל, באטום, בכדור הארץ, בעור של האדם וכולי, בימים, בכוכבי לכת, בשמיטות ובשנים שנה שביעית וגם בשבת. והוא סוד מלכות באיזושהי צורה וגם תפארת. אנחנו נראה את זה עכשיו, למה נקרא השכל הזה, נקרא שכל ההרגש. ההרגש בגימטריה זה 513. אז מהו המספר הזה קודם כל? המספר הזה הוא 1 פלוס, זאת אומרת 1 שזה כאילו בשם כתר על. הוא כתר על מה? על 2 כפול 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 2, זאת אומרת 2 חזקת 8. ונקרא שכל ההרגש. זה מוזר שדווקא כל התיקון עומד על המספר 8, ואותו השכל שהוא שכל ההרגש הוא מחובר עם המספר שהוא 2 חזקת 8, וזה כאן אפשר להגיד כל הקמת עולם התיקון עומד בדבר הזה, שהספירות בהתחלה היו אחד על השני, ואחר כך כשהיה הקמת עולם התיקון הספירות נעשו בשלוש קווים, ימין שמאל ואמצע בקו יושר, ועם בעצם 7 קומות
ועם עקומת דעת בעצם זה כמו עקומה שמינית. זאת אומרת שכל העתיד עומד על זה, על התיקון, וכל התיקון הוא דעת, כי התיקון הוא על עץ הדעת טוב ורע, בסך הכל, ואפילו על העולמים שקדמו, והתיקון הזה הוא על ההרגש דווקא. זה עם ההרגש שיהיה אפשרי לתקן את העולם. מה ההרגש פה רומז? הוא רומז האהבה, החן, החסד, הנתינה, הכוח לתת והרצון לתת. רצון לקבל כדי לתת ורצון לתת. הגמילה, כל הדברים האלו שייכים לרגש העליון. לכן נקרא שכל ההרגש. זה הרגש, אבל זה הרגש שכלי. ההרגש שכלי הזה שווה מיליארדים של לא דולרים, אלא אלף אלפי דולרים בכל ניצוץ. למה? כי הוא מתקן את העולמות, ואותו הסוד ההרגש הזה הוא הבסיס שכל העולם השכליים שהם מעל הרגש מתפלים כשהם רואים את ההרגש הזה, שהוא הרגש עבור הבורא, וכבורא שברא את הבריאה, וכשכל הבריאות רוצים להגדיל ולסבח ולהרגיש עם הלב כבודו, ולהתייחס באותה צורה שהוא מתייחס לעולמות, שהעולם החסד ייבנה, אז הוא גם נזכרים שהעולם החסד ייבנה, וצריך גם לתקן עם ההבנה הזאת שהעולם על חסד ייבנה. זאת אומרת, אל תלכו רק על השכל, כי רק עם השכל לא תוכלו לעשות שום דבר. צריך עם השכל ההרגש. ההרגש הוא אחד מהנתיבות עולם, ואחד מהנתיבות עולם מהכי חשובים, כי הוא בנתיב 17 שהוא נתיב טוב, ונתיב שאפשר להגיד שווה בגימטריה השם עקבה א' כ' ו' כ', שזה ראשי תיבות של את השמיים ואת הארץ. זאת אומרת שאת השמיים ואת הארץ הזאת אפשר לתקן במה שנשבר בתוכנו, מפני מה שחסר זה המכריע בינתיים, והמכריע בינתיים גימטריה נקודה אחת מההרגש. זאת אומרת 512. זאת אומרת 2 חזקת 8, והכתר של 2 חזקת 8 הוא התיקון של העולמות על ידי המכריע ביניהם, השכל המכריע בינתיים, הסוד של הקו המכריע בינתיים, שהוא התפארת בעצמו, והמלכות גם נמצא באמצע בספירות. אז לכן כל האיזון של הבריאה עומד על הדבר הזה, שזאת אומרת שצריך לתקן על ידי הקו האמצעי, וקו האמצעי הוא הרחמנות. והרחמנות, אין הרחמנות אם אין אהבת עולם. והעולם על חסד ייבנה. זאת אומרת, למה נקרא כן, השכל הזה, ההרגש? הוא מוכן לחסידי האמונה
זאת אומרת שהוא נשמר בצד, נשמר כמו אורגנוז בצד, כי השורש של האורגנוז הזה זה בחסדים העליונים שהעולם החסד ייבנה, וזה מעל הכתר אפילו, השורש, והשורש הזה בא ויורד ומתלבש, כמו שכתוב שם, מוכן לחסידי האמונה, שאותם החסידי האמונה שרואים שכל דבר הבורא עשה עם אומנות, ועם התורה שנקראת אומן, אוקיי? שזה סוד הבינה וספירה שמינית, אז לכן כל השתיים הזה חזקת 8 מתחזק על ידי הבינה שהיא ספירה שמינית, שהיא נותנת אפשרות להיוולד בעולם הבא, ולכן אותה הספירה, הנתיב נקרא, כשהוא מוכן לצדיקים ולחסידים, לחסידי האמונה, והתלבשם בו ברוח הקודש. זאת אומרת שהוא מתלבש, זאת אומרת החסד העליון הזה שהוא מעל הכתר, הוא בא ומתלבש בתוך הצדיקים והחסידים שגומלים חסדים, שמפיצים את האהבה מסביבם והשלום, והרוח הקדושה הוא נקרא יסוד התפארת. יסוד התפארת זה כמו יסוד אלה תולדות יעקב יוסף. זאת אומרת יש פה גם סוד של יוסף שזה רומז החן והחסד ואפילו הסליחה, כי יוסף היה לו הסליחה והחנינה וגם הרחמנות, כי הוא ריחם על כל אחיו אפילו שהם היו אשמים ולא אשמים, אוקיי? אבל הוא חיפש לכף זכות והוא אמר זה נעשה מאת השם. זאת אומרת לא, זה ככה הולך הבריאה וזה נעשה ככה, היינו צריכים לרדת כאן והייתי צריך להכין שטח, לכן הוא עשה בדרככם שאתם מכחתם אותי וכולי וכולי. טוב, אז זה הסוד שעל ידי זה התפארת, יסוד התפארת במעמד העליונים. במעמד העליונים זה כבר מדובר לא רק על יסוד של יוסף שהוא תולדות של יעקב שנעשה אחר כך ישראל ותפארת, אבל ספירת התפארת שייכת אליו, אבל זה גם במעמד העליונים. זאת אומרת שכל יסודות שמיים עומדים על זה. ההרמוניה של המכריע בינתיים שמסלק כל דבר שהוא יישבר, כי יישבר גמטריה גם 512, שזה נקודה אחת פחות משכל ההרגש. אז זאת אומרת, זה אומר מה? שאם המכריע בינתיים אין שבירה, ואם אין שבירה לא ישברו עולמות, כי המאזן באמצע, והוא יסוד הרחמנות, והוא המעמד שהוא יסוד בעליונים, יסוד התפארת בעליונים. זאת אומרת, הוא היסוד של ההרמוניה למעלה בעליונים. וואלה. עכשיו אנחנו נלמד כמה כינויים של האות זין, שהוא שייך, זאת אומרת, לנתיב 17. ראשון נקרא זעיר. זעיר, ברור שזה זעיר אנפין. זעיר אנפין, הפרצוף הקטן, אם אפשר להגיד ככה, של האלוהות ביצירה. כשהאלוהות נמסרה ומתלבשת בתוך האדם, ושהאדם נעשה כאילו המשכיות של האלוהות.
נקרא גם אז. אז זה משהו שבא ספונטני, וזה גם גמטריה 8, רואים פה את החזקת 8 מאוד מרומזת כאן, כי אז ממש זה אז, זה 8, זה רומז לחזקת 8 של אותו הנתיב ההרגש. וגם זיווג, זיווג נקרא גם זיווג, וזיווג זה זיווג בין האחד והשתיים, לכן זה 2, כפול 2, כפול 2, כפול 2, כפול 2, זה סוד הפיריה והריביה. וכאן נקרא גם זהב, וזהב יודעים שזה דוד, כשהתפארת הזאת עוברת דרך היסוד לקו האמצעי, לתחתית של קו האמצעי, שזה מלכות התחתית, אז אותו מלכות התחתית מתחיל להתחבר על ידי הרגש העליון למלכות דאינסוף, ומקבל מכאן את החסדים עליונים שהם מעל הכתר. אז עכשיו נקרא גם לוז. לוז בראשי תיבות זה לוז. זה אומר שמטרה הסופית של אותו הנתיב זה להביא לאדם לתחייה. בסוד ההרגש הוא מאוד חשוב בזה, כי זה סוד ההרגש שנותן את אפשר להגיד ככה, את ההודעה לשם והשירה שיודעים וידוע שלפי המסורת של חוכמת התכונה, שהכוכבים שנקראים הרוקדות, יש מערכת כוכבים שנקראים הרוקדות, נקראים גם השרות, שהם שרים, הם זמרות ושרות. אותם הכוכבים הם נקראים גם צבא השמיים. למה? כי אין ריקוד אם אין ארגון, אין ריקוד אם אין הרמוניה, אין שירה ואין מנגינה אם אין הרמוניה. לכן פה הסוד של האות הזה, זין, הוא שייך איך אומרים, אות ששם את ההרמוניה בכל דבר, ולכן על ידי ההרמוניה הזאת כל הדברים שהם לא היו בתוך הרמוניה בגלל שהם היו רחוקות או רחוקים, הדברים היו רחוקים מהצד איך אומרים, הפרללי שלו בקץ השני, כאילו החסד רמה X לגבורה רמה X, אז זאת אומרת אין הרמוניה. אבל אם חסד רמה X וגבורה רמה X מתחברים ביחד בתוך התפארת רמה X, או Y או Z או איזה כמות שרוצים או איזה איכות שרוצים, אז יש את ההרמוניה. וכשיש את ההרמוניה אין שבירה, כי המכריע בינתיים משפיע. ואם אין שבירה, כל העולם הופך להיות זהב. וזהב גימטריה דוד זה פעמיים זין. זין זה 7 ודוד זה 14, זה 7 כפול 2. זאת אומרת, חוזרים לפה שכל ההרגש שהוא חזקת 2, חזקת 8, 2 חזקת 8, שזה הבסיס של הבחירה החופשית. כשהיא החליטה לעשות את הבחירה הנכונה ורוצה להתחבר עם החסד העליון שהוא מעל כל הספירות של הבריאה, ולקבל דרך הנתיב הזה את השפע שמתלבש בתוך החסידות ובתוך הצדקות והחסידות, והרצון לגמול לאחרים, הרצון לאהוב ולהפיץ את התורה, שכל הבריאה תקבל את הבנת התורה, כדי שכל הבריות יוכלו לשיר
כמו שכתוב בפרק שירה, ולהודות, ולהלל, ולרנן וכולי, אז זה נקרא בריאה מאוזנת ובריאה מסודרת, שכל הצבא של השמיים שהם האלו הזמרות והאלו ששרות למעלה והכוכבים ששרים למעלה וששרות למעלה, אם זה כוכבים זכרים או כוכבים נקבות, כל זה מאזן את הבריאה, וגם מלאכים שרים שהם משפיעים על הכוכבים האלו, גם הם שרים איתם, וזה נקרא את השירה של הכוכבים ושירה של הספירות. זאת אומרת, כל זה שייך למה? שייך לרגש. אם אין רגש, אין זה. וואלה. זאת אומרת, עכשיו אנחנו עוברים מה כתב תרגלן בספר, השאלה על הנתיב הזה ועל אפשר להראות הזה, ושהיא קוראת לו יוד, כאות של אש, שזה אות שבא אחרי המילוט של אות זין. alors, יוד הוא הרוח של האוניברס, של החלל, של כל היקום. זה ההשפעה וההוויה של החיים. הכוח האלוהי שהוא עובר כל הקוסמוס והוא קיים בכל דבר ודבר. אנחנו ראינו את זה על העניין של השבע שהוא מהאטום לימים ולימי השבוע ולשמיטות ולשנה שמיטה, שנות יובל, והכל זה תמיד זה כפולים של שבע ושבע. אחר כך לכן הוא קיים בכל דבר. זו נוסחה שנמצאת בכל הבריאה. הכל מחולק לשבע. לא הכל רק מחולק לשבע, מחולק גם מספרים אחרים, אבל השבע הוא קיים בהמון נוסחאות עולם. עכשיו, הוא הוויברציה של האור שאומר ללכת ולהתקדם ולקבל את האמונה ואת הביטחון, כי אתה הולך, כי אתם הולכים לתנועה שהיא בתוך האלוהות. לכן היוד זה, אם קוראת לו יוד, זה יוד סך הכל זה האות הכי קטן של האלף בית, וזין במילוי, מיד אחרי האות זין יש את היוד שרומז גם המלכות שהיא עקומה שביעית באילן הספירות, ונקרא ספירה עשירית במערכת הספירות. ויודעים שהשבע הגדול זה 7 כפול 7 פלוס האחד שלמעלה, שזה השמונה העליון. זאת אומרת, הנון סופי שיש באות זין במילוי רומז את הדבר הזה. זאת אומרת, היובל. אז ככה, באסוציאציה של האות הזה, תמיד מביא סקוריטה, איך אומרים, זה ביטחון ושמירה. נותנת אומץ ותנועה לחיים. וזה ככה שומרת המסורת קדושה מההתחלה של כל העידנים שהיו. ולכן הנתיב הזה רומז, והאות הזה רומז
את החכם הוותיק, העתיק, שהוא השומר של הידיעות והחוכמות הקדומות, כי זה יוצא מהאנרגיה של האב האלוהי של כל העולם, האבא האלוהי של כל העולם שהוא הבורא. אז לכן יוד הזה, כשנקרא יוד, שזה עוד שני של השלוש אותיות של זין במילוי, אז זה נקרא יוד חוכמה קדומה. לכן היוד, זה החוכמה, ירד עד הדרגה הכי נמוכה, שהיא הדרגה של מלכות. החוכמה ירדה למלכות. אז לכן זה פה את הסוד שיש פה זין ויש את היוד במילוי ואחר כך הנון, שזה שלוש שלבים בהתפתחות של אותו האות של הנתיב ה-17. עכשיו עוברים למסר של יוד. אני ממלא אותך מכוח ואומץ כדי להתנגד לכל שתוכל להתמודד ולהתנגד לכל הדברים הקשים שיש בחיים, וכל בעיה יש את הפתרון שלה, וצריך תמיד להתקדם ולראות דרך העתיד. לכן היוד זה היוד שרומז תמיד לעתיד, אפילו מבחינת דקדוק. יהיה זה עתיד, זה מתחיל עם יוד. אני זה האנוכיות, יש יוד בסוף, ואין אני בלי יוד. זאת אומרת, אין אני בלי יוד בסוף. שמבינים שבסוף אותו היוד קיבלנו מזה שמוסר את החוכמה הקדומה לכל העולמות, כי זה כתוב ככה, יוד חוכמה קדומה. זה היוד חוכמה קדומה, זה החוכמה שהייתה כמו אדריקל, כמו אומן על ידי בורא העולם כשהוא ברא את העולמות, כי הוא הייתה תוכנית של הבריאה, כמו שכתוב בספר משלה, ומשלה וגם רומז גם בקהלת. אז לכן זה ההשפעה של היוד הזה, ההשפעה של היוד שבונה העולם על ידי המספר 7. voilà. עכשיו אנחנו עוברים למנטרה, הוא מאוד קצר, כמו היוד הוא האות הכי קטן מהאותיות, אבל הוא בעצם כמו השורש של האילן, כמו שלאילן יש 7 קומות, וזה האות זין מרמז גם את ה7 קומות האלו שהאילן גודל בהם. אז יוד, המנטרה, יוד, של מי ברעם. וואלה, סיימנו שיעור בעברית, עכשיו אנחנו עוברים לצרפתית. Et bien voilà, alors on commence le cours en français. Alors en français, voilà la carte que nous apprenons aujourd'hui, qui correspond à la 17e lettre de feu,
soit au 17e sentier parmi les sentiers de l'arbre de vie kabbalistique. La lettre s'appelle Yod. Alors bien sûr, elle n'est pas en relation ici, mise en relation avec la lettre Yod, mais elle est mise en relation avec la lettre Zayin, qui est la 7e lettre de l'alphabet dans les lettres, donc qui est relative au 7e sentier des lettres, soit 17e sentier quand on part des 10 sentiers séphirotiques qui ont précédé. Ce qui fait que, en fait, bon, ben, c'est vrai que dans la lettre Zayin, si on l'écrit en rempli, c'est-à-dire en remplissage de lettres, la lettre qui suit tout de suite la lettre Zayin, c'est le Yod. Bon, donc ça va très bien avec, on va l'appeler Zayin Yod. Il y aura un nom derrière, bon, le nom derrière, on va le milieu, très une autre fois. Alors, voilà. On va commencer donc le cours en français. Alors on commence le cours donc sur la 17e lettre de feu, selon le livre de Taraglen, qui est en fait en relation directe avec ce qu'on appelle le 17e sentier de l'arbre de vie de la Kabbale. Et donc nous avons dans ce 17e sentier, le rapport avec la 7e lettre de l'alphabet, qui est la lettre Zayin, qui s'écrit Zayin Yud Nun en valeur pleine, en écriture pleine. Et donc Taraglen a appelé sa lettre le Yod, donc correspondante à la deuxième des lettres, des 3 lettres de l'écriture en pleine du Yod, de la lettre Zayin. Alors, on va commencer par la lecture de l'explication de ce que signifie le 17e sentier. Alors, le 17e sentier est appelé Sechel HaErgesh, soit, en traduisant notamment, le 17e sentier Nikra est appelé Sechel HaErgesh, l'intelligence ou l'intellect sensible, émotionnel. Et là, il n'est pas appelé Sechel HaErgesh, il n'est pas appelé Sechel émotionnel simplement. Le Sechel émotionnel, le Sechel émotionnel. Le Sechel émotionnel, c'est pas l'émotionnel inférieur dont on parle, c'est l'émotionnel supérieur. Alors bien sûr, pour quelle raison Dieu a donné à l'être humain cette, on pourrait dire, cette supériorité qu'il a par rapport aux anges, à certains anges tout au moins, c'est le Ergesh. C'est cette conscience émotionnelle supérieure. Et c'est dans cette conscience émotionnelle supérieure que l'homme peut gravir les échelons dans la création et même quelque part peut-être dépasser les niveaux des anges, de certains anges tout au moins. Et ce sechel émotionnel, de l'émotionnalité, dans sa valeur numérique, le mot sechel ha-ergesh, fait en valeur numérique 513. Pour 513, la valeur numérique de 512 plus 1. Alors le nombre 512 va tout de suite nous attraper parce que il est un nombre d'abord multiple de 2, et en fait il représente 2 à la puissance 8, c'est-à-dire 2 que multiplie 2, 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 que multiplie 2. Et donc ce Sechel HaErgesh, c'est ce qui va mettre en place tout ce qu'on appellerait la Zugiyut, c'est-à-dire la complémentarité de la création, jusqu'à l'amener à une possibilité de réception du monde futur.
c'est le Cheskat Shmoné qui est important ici. On sait que les sphirotes avant la création, dans le monde du Tohu, ont été Chatzancha, elles étaient l'une au-dessus de l'autre. Et donc il n'y avait pas de polarité. Polarité, c'est-à-dire une pôle de rigueur, un pôle de grâce, un pôle de rigueur et un pôle d'équilibre entre les deux, qu'on appelle celui qui tranche entre les deux ou qui équilibre en même temps les deux, qui mène l'harmonie. Alors, bien sûr, toute chose dans laquelle le Machriya Benataim, tel que le Sefer Yetzira l'appelle, Machriya Benataim, celui qui équilibre entre les deux, et qui en même temps tranche entre les deux et équilibre entre les deux, eh bien, ce Machriya Benataim, la valeur numérique de Benataim est précisément 512, soit 513 moins 1. Alors on pourrait dire qu'est-ce que c'est que le Sechel HaErgesh? C'est un Sechel qui est directement connecté avec le Machriya Benataim et la base de l'équilibre de la création. Ce qui permet d'équilibrer entre le monde spirituel et le monde matériel, c'est précisément cet intellect qu'on appelle l'intellect connecteur par la sublimation, si on pourrait dire, des émotions. L'émotionnel supérieur. L'émotionnel en hébreu, ça veut dire l'émo, de la mère Tzion, qui vient de Tzion, hein, Tzion la matrice, la mère, hein, elle, de elle, de Dieu. Donc la mère divine, la matrice de Tzion, de quelle jaillit la Torah, et la parole de Dieu de Jérusalem, qui est appelée aussi Tzion, eh bien, ce point-là, c'est cette connexion-là qui est le point de base qui permet la connexion entre ce qu'on appellerait la Jérusalem d'en bas et la Jérusalem d'en haut, le Tzion d'en bas et la montagne de Tzion d'en haut. Eh bien, il y a un connecteur, ce connecteur, c'est le Ergesh. C'est ce qui permet de passer de l'un du 7 ou du 7e en partant du haut vers le bas, au monde du 8, qui est le monde de l'infini. Et de puiser dans le monde de l'infini la réception qui va permettre au monde fini de se développer vers l'infini. Alors donc, en étant appelé ainsi, nous allons retrouver dans la base du Nétiv lui-même, 17e Nétiv, c'est vrai que 17, 1 plus 7 égale 8 aussi, hein, donc c'est ce qui conduit au grand 8, et ce grand 8, on va le voir au travers de quoi? Eh bien, dans l'appellation du numéro du Nétiv, qui va nous donner la clé ici, le Nétiv 17, alors bien sûr, Nétiv 17, ou 17e sentier, ben, il y a une valeur numérique 17, on la connaît, c'est la valeur clé du 17, c'est le Tov, le bon, le bien. C'est de savoir qu'à l'origine, tout est bien, et que tout doit retourner au bien, parce que tout ce qui est sorti de Dieu est bien, même le mal est bien, à l'origine. Alors bien sûr, en finalité, tout redeviendra bien, même le mal. Alors bien sûr, maintenant, la force de ce nombre 17, nous allons la retrouver au travers du fameux nom qu'on appelle l'anagramme de la Genèse, dans lequel est inscrit le nom de Dieu qui sort de cet anagramme, et de cet anagramme qui est Et Hashamaim Ve'et Haaretz, les cieux et la terre, pour au commencement ou en primordialité, en tête, Dieu créa le ciel et la terre. Alors bien sûr, le ciel et la terre, Et Hashamaim Ve'et Haaretz, du commencement jusqu'à la fin des cieux, du commencement jusqu'à la fin des terres, c'est le nom de Ehvé. Il est dans le présent éternel, hein, et il sera toujours dans ce présent éternel,
qui est la base de l'acrostiche, ou si on pourrait appeler le Rachetevot, la tête de lettre, ou l'anagramme de Et Hashamaim Ve'et Haaretz. C'est le nom de Dieu caché derrière l'expression qui nous exprime comment Dieu a tout créé pour le bien et dans le bien. Et tout retournera au bien, tout ce qui est issu du bien, parce que Dieu est le bien. Alors bien sûr, on va continuer. Alors Ve'u Mukhan, et il est prêt pour les... Il est apprêté, on pourrait dire plutôt, pour les chassadés Aemuna, pour les chassidés Aemuna, c'est-à-dire les dévots de la foi. Alors ces dévots de la foi, comme l'était Abraham, Yitzhak, Yaakov, tout ça, ce sont les dévots de la foi, hein, bien sûr. Les 7 bergers sont les dévots de la foi. C'est pourquoi la lettre de base dans le native, c'est Zayn. Hein. Alors donc, les 7 dévots de la foi, c'est Abraham, Isaac, Jacob, Moshe, Aaron, Yosef et David. Donc ça, c'est les 7 dévots de la foi. Et puis, bon, ben, ces 7-là vont se transférer, si on pourrait dire, hein, s'habiller à l'intérieur d'eux, hein, les Hitlabeshbo, qui vont s'habiller à l'intérieur de ce native-là, et l'énergie qui sort de ce native vient de l'infini, elle s'inscrit dans le 17e native, et au travers du 17e native, elle transmet à la fois le secret de la création qui a été créé, les cieux et la terre, hein, par le nom de Hévé, mais en plus, les cieux nouveaux qui seront suspendus à la fin au-dessus de terre nouvelle sera aussi dans le Hévé final. Ce sera toujours le Hévé qui sera derrière. Le Hévé, c'est-à-dire c'est ce nom de Dieu qui fait 17 en valeur numérique et qui est lié à ce 17e sentier. Alors, l'Hitlabeshbo, Berouah, afin qu'il s'habille dans le Ruah, dans le souffle. Kedosha, de la sainteté, le souffle saint. Vehu Nikra, et il est appelé aussi Yesod HaTiferet, le fondement de Tiferet. Alors, Yesod HaTiferet, on sait qu'Yesod c'est relié à Yosef, puisqu'on dit les Toldot Yosef et Yaakov Yosef. Donc, les Toldot Yaakov Yosef, Yosef c'est Yesod, mais Yaakov c'est Tiferet. Donc, c'est relié, c'est comme si on disait, voici, il est appelé Yosef du Tiferet, ou Yesod, Yosef de Jacob, dans les générations sorties de Yosef, qui lui-même sort de Jacob, et en fait, qui est appelé Israël, et qui donc va être la sphère de Tiferet, Yaakov, alors que Yosef va être Yesod. Alors bien sûr, ce Tiferet qui est dans l'axe central des Sphirot, donc dans le Machriya Benataim, va recevoir de Keter et d'au-delà de Keter les Chassadim et Lionim, qui elles viennent du monde futur, et va les recevoir, ils vont descendre, avec même le secret du 8e roi, ils vont descendre au travers des 7 Sphirot, mais des 7 plans des Séphirot, et ils vont en même temps aller jusqu'à Malchut, mais en passant en particulièrement par l'équilibre qui va de Keter vers Tiferet, de Tiferet vers Yesod, et de Yesod ensuite vers Malchut. Alors bien sûr, on sait que le nombre 7, qui est lié à la lettre Zayin, est un nombre sacré, puisqu'on dit le 7e est toujours sacré. Alors bien sûr, prenons-le dans les sphirotes, la sphira 7, si on la compte parmi les sphirotes inférieures, hein, Chesed, Gvura, Tiferet, Netzach, Od, Yesod, Malchut est le 7e, Chaviv est aimé de Dieu, c'est David. Prenons-le dans les jours de la semaine, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, aimé de Dieu.
6 jours de création et repos de la création, contemplation de la création par le Créateur, 7e. L'année shabbatique, tous les 7 ans. 7 fois 7 ans, puis l'année de Jovel, qui va être la 50e année. Alors c'est intéressant parce que dans le mot Zaïn, nous avons, si nous l'écrivons complet, le Zaïn lui-même, qui représente les 7 plans séphirotiques, mais aussi les 7 en base, dans les 7 inférieurs, lorsqu'on compte les plans inférieurs de l'arbre des sphirotes. On va dire que ça va être donc les 7 sphirotes inférieures, Chesed, Gvura, Tiferet, Netzach, Yesod, Od, Yesod et Malchut, qui sont liés donc aux 7 bergers du monde et aux 7 jours de la semaine. Alors bien sûr, là, il y aura 7 fois 7 comme ça. On va faire 7 années shabbatiques qui vont donner un jubilé. Un jubilé, la 50e année. La 50e année va être... En fait, ça ne va pas être le 8 qui vient après le 7, mais ça va être le grand 8 qui vient après le 7 fois 7. Alors on aura donc Zaïn, qui est le 7 lui-même, à la fin un Nun, qui est 50, qui est 7 fois 7, 7 multiplié par 7, plus 1, hein, qui est le grand 8, qui va être là comme la finalité de la création une fois qu'elle sera réparée. Et enfin le Yud au milieu qui va représenter la sagesse, hein, qui va traverser les 7 plans séphirotiques pour arriver jusqu'à la 7e des sphères inférieures, puisque les 7 sphères inférieures sont à réparer, et donc elle va remonter tout cela grâce à l'arrivée du Shabbat collectif universel, qui va être la contemplation de Dieu, par Dieu de sa création, devant son achèvement, et son tikkun, son arrangement. Alors à ce moment-là, bien évidemment, le Yud va être la base de la reformation d'un nouveau monde. Voilà. Et donc là, à partir de là, on avait d'abord les premiers cieux et la première terre qui ont été créés à l'origine, et comme la fin des choses rejoint le commencement, il y aura une nouvelle création, ou Yetzira, de nouveaux cieux qui seront suspendus au-dessus d'une nouvelle terre, à la fin des temps, et cela, c'est la naissance du nouveau monde qui va exprimer, qui est exprimé ici à travers le Yud. Et là, c'est sur le Yud pratiquement donc que le livre de Taraglen a axé, puisque elle s'est attachée surtout au 17e chantier à prendre la lettre centrale du Zaïn en complet. Voilà. Et donc, alors bien sûr, au travers de ce Yud, puisqu'on dit que le Yud c'est la plus petite des lettres de l'alphabet, hein, ça va représenter justement le centre. Or ce centre, c'est vrai qu'il se trouve à la fin du 7e plan. Il y a premier plan, deuxième plan, troisième plan, quatrième plan. Et dans les sphirotes à réparer, qui sont les 7 sphirotes, alors là on fait 1, 2, 3, 4, 5, 6 et 7, eh bien c'est pareil, c'est le Malchut qui lui est la 10e des sphirotes, la Yud parmi les sphirotes, et qui en même temps la 7e en partant du plan, des plans en plan, hein, puisqu'il y a le plan Keter, après il y a le plan Chochma et Bina, et après il y a le plan Chesed et Gvura, ensuite il y a le plan Tiferet, ensuite le plan Netzach et Od, et ensuite il y a le plan Yesod, et ensuite le plan Malchut. Et puis bien évidemment l'énergie qui va descendre comme ça, va descendre jusqu'au point finalement le plus bas, et c'est à partir du plus bas que la réparation va se faire. C'est-à-dire d'abord dans les fondements, parce que ces fondements-là vont être la base et la racine du nouvel arbre qui va lui représenter l'éclosion du monde du Tikkun, qui va ensuite aboutir en sa finalité par la création des nouveaux cieux au-dessus de la nouvelle terre. Voilà. Donc, on va passer maintenant à l'explication des... attendez, où j'ai mis ça
Que passa? Que passa? Ah bah là voilà. On va passer maintenant donc à l'explication des fameux kinouïm de la lettre. Hein. On va prendre les kinouïm donc de la lettre Zaïn en hébreu. Voilà, que voici. Alors bien sûr, dans ces kinouïm, parmi le premier, nous avons Zéhir, qui désigne le Zéhir Anpin, ou le petit visage, qui va représenter le petit visage divin en formation, c'est-à-dire quand l'énergie divine est mise en restriction, et qu'elle est projetée même dans l'homme fait à l'image de Dieu et à sa ressemblance, et qu'elle doit d'abord passer par tout un tas de processus de développement jusqu'à ce que l'homme s'éveille à cette énergie divine qui est mise en lui et commence à en prendre conscience et à la développer. Alors bien ça on appelle le Zéhir Anpin, le petit visage. Alors c'est un premier nom. Alors après nous avons un autre nom qui est le nom de Az. L'autre kinouï c'est Az. Alors Az ça veut dire, ça désigne la spontanéité, spontanément quelque chose éclos. Or la valeur numérique de Az c'est 8, alors on comprend la relation directe entre le Nétiv, qui est appelé Nétiv à Ergesh, qui est 2 puissance 8, hein, plus 1, donc on comprend la relation directe avec Az qui est 8, qui représente aussi la spontanéité sous laquelle va arriver le règne messianique, ou ce qu'on appellera le 8e roi, qui va introduire au royaume de Dieu et qui va introduire à la création des nouveaux cieux au-dessus de la nouvelle terre. Alors bien sûr aussi un des autres kinouïm qu'on donne à cette lettre Zaïn, c'est le terme Zivoug. Elle est appelée la lettre du Zivoug. Alors effectivement Zaïn c'est 7, et c'est vrai que si on la double pour dire que chacune des 7 fonctions à son complémentaire dans son, on pourrait dire dans son couplage, comme on parle de 7 lettres doubles dans l'alphabet, eh bien évidemment on va passer au nombre 14 qui lui représente le nombre de David, qui est aussi le symbole même de ce qui est relié au royaume de Dieu, à la sphère du royaume, qui est le 7e plan séphirotique en partant du haut vers le bas, ou la 7e des sphirotes inférieures, dit Tresed, Gvura, Tiferet, Netzach, Hod, Yesod et Malchut. Alors bien sûr, la notion de Zivoug ici, elle est clé parce qu'en fait, toute la création est duelle, hein, puisque c'est 2 puissance 8, hein, mais il reste le plus 1 dans le Sechel HaErgesh. Si on y va avec le cœur et qu'on se relie à la bonté, à la grâce, à l'amour et au fait de juger que tout à l'origine était bien, et donc on veut que ça retourne au bien, ben on arrive à une compassion dans la création, que grâce à cette compassion, les portes divines s'ouvrent et dispensent la lumière qui va permettre finalement le zivoug entre les choses, l'accouplement, si on pourrait dire, des contraires. Cet accouplement des contraires va faire une chose, c'est que les bontés vont s'associer aux rigueurs. Si on va dire par exemple qu'une bonté à puissance 30 par exemple va s'allier avec une rigueur à puissance 30, eh bien elles vont se trouver réunies dans la miséricorde à puissance 30 au milieu, qui va faire le Machria Benataim. Et là, il n'y aura pas de déséquilibre dans la création. Ça va pas être une puissance bonté 90 contre une puissance rigueur 12, hein, mais on va équilibrer à partir des équivalents, et des équivalents parce que ça va être le Machria Benataim, dont la valeur numérique est 512 aussi, soit Haergesh, qui est le nom du Nétiv, moins 1, qui est le plus 1 et la couronne ici, au-dessus du 512, et 512 c'est la valeur numérique de Yishaber, il se brisera, mais quand est-ce qu'il se brise, quand est-ce que les mondes se brisent, ben, s'ils n'ont pas le Machria Benataim, c'est-à-dire l'équilibrant entre les deux, celui qui tranche et qui équilibre entre les deux. Alors c'est cet équilibrant entre les deux qui représente la voie du juste milieu, qui va
mettre la création en place et en harmonie, et va mettre tous les couples de la création en place et en harmonie. Que ce soit dans l'atome, que ce soit dans les planètes, que ce soit dans les galaxies, que ce soit dans les anges, les mélachim avec les mélachot, ou les actions qu'ils font, qu'ils entreprennent, que ce soit les shamaïm avec les shemot, hein, tout ça vient faire des couples merveilleux, et de ces couples merveilleux va naître ce qu'on appelle Sechel HaErgesh, va s'exprimer le Sechel HaErgesh, c'est-à-dire l'intellect qui s'exprime par l'émotionnel supérieur, et dans cet émotionnel supérieur, il va rassembler toute la création, et là, alors, l'effet, c'est merveilleux, parce que finalement, ça va être la louange, la grâce, le hallel, le fait de chanter Dieu, et de glorifier, et d'exalter, et s'extasier devant la lumière divine des mondes, et devant Dieu, devant cette présence divine que nous ressentons en nous. Et donc ça va être la base même et clé de ce qu'on appellerait le zivug, entre même le monde futur et ce monde-ci, hein, puisqu'il n'y a qu'un pont entre les deux, et bien donc ce monde va se relier avec le monde futur, et les nouveaux cieux vont se superposer au-dessus de la nouvelle terre, hein, à partir des cieux qui ont été créés à l'origine, et de la terre qui a été créée à l'origine. La terre par terre, on entendra matériel, donc monde matériel. Et alors donc un des autres noms de Kinouï de la lettre Zayin, c'est Zahav, c'est l'or, hein. Alors par l'or, bien sûr, l'or est lié à David, et il est lié au Malchut quand il est glorifié, il reluit de la gloire divine, et à ce moment-là, bien sûr, comme l'or est le métal supérieur ou métal royal, hein, le métal solaire, eh bien, tous les métaux, si on pourrait dire, ou tous les manteaux, hein, le mental des choses, hein, va devenir or, c'est-à-dire lumière. Voilà. Et donc là, on va passer du monde mental au monde spirituel, qui est appelé le monde de l'intellect, Ha-Ergesh, qui sent, qui par son émotion peut s'exprimer et exprimer son amour à Dieu qui a fait la création, comme les anges en haut l'expriment, comme les planètes en haut l'expriment, comme toutes les créatures l'expriment, tel que c'est marqué dans le Pirkei Shira, par exemple, le recueil des chants des animaux, des plantes, ainsi de suite. D'accord? Donc là, on aura Zahav. Après, on aura Zahav, l'or. Et après, bien sûr, il y a un autre nom qui est de Kinouï, qui est lié à la lettre Zayin, c'est le louz. Mais là, cette fois-ci, c'est pas en commencement de lettre anagrammique, mais c'est en finalité de lettre qu'on va trouver le Zayin. Et dans le louz, hein, on va retrouver la totalité de la création, puisque c'est par le louz que la résurrection vient. Donc la clé même de ce Zayin, c'est d'arriver à la finalité du tikkun de la création par le Shabbat, et après évidemment la recréation de l'individu, même après que la mort l'ait envahi ou l'ait apparemment emporté, parce que le Dayan Haemet l'aura décrété, le juge suprême de vérité l'aura décrété. Eh bien c'est lui qui enlève les âmes, ou et qui les reprend, qui les a données, qui les reprend et qui les restitue à la fin des temps. Voilà. Donc voilà, nous allons maintenant passer à l'analyse de notre texte, enfin, le texte de Taraglen sur cette lettre qu'elle appelle Yud, donc qui est la 17e lettre de feu dans son livre. Alors donc Yod est le souffle de l'univers. Voilà, on l'avait dit, le souffle tout à l'heure, c'est pareil, hein. L'élan de la vie, la force divine qui parcourt le cosmos, qui existe en toutes choses, bien sûr, puisque du Yud, il y en a partout. Le Yud, il y en a partout. Tout est rond, le Yud est rond, il y en a partout. Le 7, si on se réfère à la Zayin, avant d'entrer dans son Milou, c'est une loi
pratiquement qui est inscrite dans la totalité de la création. 7 dans les couches de l'atome, 7 dans les planètes appelées Korvelechet, les planètes proches du système solaire, ou les couches planétaires, si on pourrait dire, qui gèrent le temps humano-cosmique, individuel. Et puis, bien sûr, on va retrouver ça dans les pots qui changent tous les 7 ans, et dans les cycles de 7 ans, ou de 7 jours de la semaine, de 7 ans dans l'année, les années, de 7 jubilés dans les jubilés, de 7 siècles, de 7 millénaires, et ainsi de suite. Et donc on va retrouver ça dans tous les 7 clés, dans les 7 jours de la création, 6 jours, le jour de la contemplation, qui est appelé Shabbat, donc il va 7 jours, hein. On va retrouver ça dans les ères qui ont précédé aussi. Il y avait 7 rois qui avaient régné avant Adam Arishon, et Adam Arishon va lui amener par la suite le 8e roi, puisque c'est de lui que sortira le 8e roi, puisque c'est lié au monde du Tikkun. Voilà. Alors, bien sûr, sa vibration lumière signifie qu'il faut aller de l'avant et en confiance, car vous êtes porté par le mouvement de Dieu. La vibration de Yod donne et porte confiance, porte la confiance, le courage et le mouvement de la vie. Associée à d'autres lettres, elle apporte une sécurité et une protection. Et puis, c'est elle qui est aussi la gardienne des traditions sacrées depuis la nuit des temps. Elle va représenter la sagesse, puisqu'on parle de Yod Chochma Keduma. Le Yod de la sagesse est primordial à tout. Donc, elle est la gardienne du temple des temps. La gardienne du temple des temps. Et donc, la sagesse primordiale, elle peut être apparentée, pour lui donner un visage au vieux sage gardien des connaissances ancestrales. Elle émane également l'énergie du Père divin, du Créateur, qui protège et préserve ses enfants, tous les enfants de la lumière de la création. Voilà. Et donc ensuite, j'emplis de force et de courage, je t'emplis de force et de courage, ça c'est son message, pour affronter les aléas actuels de la vie. Chaque problème a sa solution. Ce n'est pas en ressassant le passé que tu avanceras. Ben oui, parce que le Yud est lié toujours à l'avenir. Yehi, c'est le futur. Donc, dans les verbes conjugués, quand il y a le Yud avant, ça veut dire c'est un futur. Alors, prends ton courage à deux mains et fais le pas. Donc, fais le pas, avance vers l'Aïtkadmout, vers l'évolution, ton évolution. Bon, maintenant, on va finir avec le mantra et on finit le cours. Evan Delahe Yod Av El Del Ahai Yod Ab Eb Al Del Voilà, et bien on a terminé sur cette 17e lettre de feu ou 17e sentier de sagesse. Et puis la suite au prochain numéro. À très bientôt mes amis, que Dieu vous bénisse.